pende da Feltre è in arrivo al binario. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.